Bueno, el día de hoy vamos a hablar de lo que es soldadura en electrónica. La soldadura en electrónica se hace con estaño, cautín. Hay diferentes tipos de cautín. También el estaño comúnmente. Podemos observar en esta parte de aquí. Podemos ver que aquí tengo dos tipos de cautín. Este cautín es el que se usa comúnmente en trabajos, se halla en las ferreterías. Este no tiene regulación y tampoco tiene puntas, solo trae una sola punta fija. Este que está aquí, como pueden ver, es un cautín que tiene regulación, se puede regular, es regulable. Para trabajar con soldaduras en electrónicas se puede hacer de 300 grados. También tenemos las diferentes puntas de este cautín. Hay otros tipos también de cautín, que son los tipos pistolas, que esos cautín son más rápido, calientan más rápido. El inconveniente es que son muy pesados, son demasiado pesados y así se hacen imprecisos. Este es un succionador, se le llama, para retirar lo que es el residuo del estaño. Aquí tenemos el estaño. Comúnmente se usa 60-40, 60% de plomo y 40% de estaño. Y aquí vamos a hablar acerca de los tipos de punta de este cautín. La primera tiene una forma, no sé si se enfoca así, tiene una forma cónica, es más delgada que las demás. Esta se llama 900 MT. Este es de precisión para hacer trabajos en los tipos de placas que son muy pequeñas, como por ejemplo esta. Para este tipo de trabajo se utiliza este tipo de punta. Luego tenemos la otra, que es un poquito mayor de tamaño. Aquí se puede apreciar que en esta se puede poner un poquito más de calor en la zona, igual que esta, igual que esta. Estas son un poquito más gruesas. Luego tenemos lo que es la de corte plano, se llama 900 MTC. Esta tiene un corte plano de 45 grados. Se usa mayor en soldaduras para hacer montajes de circuitos integrados. Se basa en aplicar circuito integrado y se le coloca estaño en la punta y se va estañando todo el circuito de un solo. Para este es este tipo de punta. Y tenemos la última. Esta punta se llama MTK. Este es para soldar disipadores y componentes más grandes. Y el corta uña que está aquí es el que utilizo para cortar los sobrantes de las puntas cuando hago la soldadura. Pueden ver, vamos a hacer el proceso de soldadura. Conseguimos una placa reciclable y vamos a tratar de desmontar este capacitor que está aquí. Como primero lo que vamos a hacer es aplicar un poquito de flux para que sea más fácil la desmontada. Luego el succionador. Ahí está.
Hacemos el proceso de separación. Aquí, un poquito. Aquí está, lo pueden ver. A esto se le llama proceso de soldadura. Ahora lo que vamos a hacer es cambiar el capacitor. La pata más corta es la negativa y la más larga es la positiva. Aquí en esta placa es de las más viejitas. Y aquí está el lado donde dice que es positivo y este lado de aquí es el negativo. Entonces procedemos a hacer el cambio del capacitor. Y aquí en este caso lo que podemos hacer es doblar un poquito las patas para que queden fijas. Con este cautín la punta es un poco más fina. Igual siempre correspondo a aplicar flu y en la parte del estaño también, para que podamos hacer una mejor soldadura. Aquí lo que hay que hacer es calentar las dos superficies por un par de segundos, tanto la superficie de la placa como la del capacitor. Ahora procedemos a soldar. El mismo proceso va en la siguiente pata. Calentamos por unos segundos y soldamos. Y ahí está el proceso de soldadura. Y con el corta uña vamos a retirar el exceso de las patas. Ahí está, como pueden ver, quedó fija la soldadura. Ahí está el capacitor.